ngari mu best yane lakini bono kero kwa ngainire kwa nyomire na chiri na realize tobwati bono matabu no chinyomo chiko bunekera busenge gosoka isiko ngekuri omonto obwate renda chiko isiko nande osina kwante ko ichori abwa so tari konyara osina kwante ibone nga true love na bomu kwanchu ta tobwati ke ina gote scenario yikero kungaina omonto of course omwese ko ine chibesa ataite mbaro bali bagugwancha bunore omanyanga ikwali ngenge nkiyago chiri na reception inkoko sangi landing ground ne receive na basubati moko cha karataringa karona nyore tu goro ngacha okaza suspect ngana roma to ana in the room mu release which is kar ko mwegene te na ra ucho o feel that what their responsibility to be faithful for you and for their sake ono moleza kwa tukomire kuchie kona kwa ngumi sire lakini abasacha uno wa maene abasacha rende to iguri to abasubati baminto lakini mo subati watabekene nkike gocha asobongo bwago kero musacha asokire totebo nyori ko bwabu na gotebi tara ko update nkike gocho bongo getangani ikoragara mu musacha ntakire ko teba ngaki into njingo ndete ko complain ngiriga niko kwa kesi miye ntangani kontebi nga osoro nga yabure nga kinore save mate na kumi to gocha twa watch news ya morero toraika no save ayo ko watch wada igo obe ogwa karero kwa igo kwaranga rero kwanyora bangamo ko watch na baro news tali bonsi omaide nande igabu no tokwirana naki enyome ye ino busobwanchani weno nakimwabwe bwe ngaki bago tebe seke gusi kwege kanga kimwabo chagete wono tinko ngego gotenga kwanyorera bangao ngitonge reason yo doubt kwe konge reason ngego korengereri na another way asenge ntonyo no muntu tumanya ine ni na rete ngocherero rwante nga yare nago te the bottom line no go explain mu gwate problem yo go explain eri moka okorra ngore spirit te tiko te muntu naki ngocherero nde busege ntugite kyabere tinko nyara gocha bono diro tantebe put yourself in my shoes when chenso okay na rete saa 10 na ikire nyumba lero ngiche saa 10 ya itiri tindacha saa 1 tinda waka na nsimi ngote ya sende saa 2 nkike gocha bongo bwa oimi mondo takari safe tari safe bosege ntunkira okora obviously it must be negative igen to kare ngen kirero atantebe ria sali ngayari bakabono yo ngoza nyoro bimbete kwanza basacha bagusine chindo yo konyora kurugesiel to kunyara go explain na ki ngeto gite kiaba kyagera na chirero bona naino na mugwente go explain iri mukungu na ki nere sababu yagera tinacha chinga kichiri twabonelete ku kumerana so tiago feel muraba nene mono no kaito me chanda yeto yere ya basacha tu no mbio tere gura mangana ya itora make na masubati na into tigato teme ku understand abaga kabaito kwa mwata emiyo go explain eri ndi ku understanding anki kiare ngatiga twanya kubeke birengererie ebibe bongo chinsa chindo kwa sumo monto agenda satata gitiko genda lebe ndombe moja mwara complain about ikora igunda basubati na online urige kwanza Kilimani moms ndombe basubati baje ba complain sana about je ba complaining ngomo zacho na go chokana no tiganko buri mboja so maene kero tu anyomanite nkwari gocha kwagona mbia kwarengi kambete litorale chipiro na nalete ngajago bana maybe okobeke bigwatibo maete muntu tago complain bosa ebintu mbibere it's either I go change ribuno musacha busero mukungu nkira agokora te bo maina sebule tate banyeke maybe nchara nero go behave etari buna kwarengi boso mukungu yo nera sinara achire atabika ini bunole na kiago complain muntu ago complain bosa na man ono by the way kono mate karo kwa ngere konyora babo muraba bo rosi ko chiali bro go chorost ko ta no enkora gero iko te kurwasi ko ta kurwaso no malio go chanko bikira machi bwesi ye routine nere monarete nyumba all of a sudden ne routine ya change I have every reason to complain and yo musongo na tete na ki you can't serve two masters at the same time we call your maenere to kunyara go balance naro ko iberu naro ko iberu ko buoyo nde bono maite ko iko muntu manye iko muntu ago complain boss
lakini umaite abasacha mostly abasubati more mogotegerera mono nandi mwarora mono intima tuna ndakibekera kira sixth sense na gote gento okay gento buneki na basacha na into even nonye sex elemento onye kore disturbed mentally kosumuntu yo no gwate issues nere kosumuntu yo gento ngere maybe go disturbed ne bane job related tango teina bononye ability ya sexually ko affected ko ngaire igona bora kage murara ngira barabu kumbe really I'm handling a situation in my life. And if you don't explain to me that situation, like you're expecting to understand. And wanakora teba Kiswahili nga furaha ya maskini ni mke wake. Na atwaro butaka bolia bwate mechando narengerera tinchara nara ire batikero muka ya rororo. Omugoko gote kama ntia kungena ngaki nga you have so much in your mind until you can't function. That is a lie for men. Gocho mukungu na abego. Kerare disturbed psychologically, that applies to omukungu. Agera kitimanyeti. Jiniro jo somo kungu. Omusacha, it's very that is why affected nini? Kianko example. Oh perform. Kianko example. Men na kibakoroka. Are visual. But women are mental when it comes to sex. Ai nabokororo mwiska gweta iskali. Okoko kibuna gotara kwa mutaka. Lakini omukungu goika akobeka obongo bwae agwancha amanye gugutaka. Goika korengereri lakini musacha sometimes ngokorore gento tarengerere tigocha korengereri baadaye after gwake korire. So we are different. Na kyo konyarero ni chibarimo chibwata abana ngai bakurusi. Okay. Igendo kende monesta maybe gira vege go affect ya basacha asense moyoko kona. Ni umusangi umuswatio nere tariko participate tariko igende maybe you give your best. Made igende kere mucho. Kero to kerenga kiyekire I think about yourself, your satisfaction and about mine. Kingwerengera ni chibwe kana banda sangi tindiko ko kigostindiko ko ikia sota kere goika. Lakini ego sanginga I'm trying to give my best na kungo na baro tu turiko rekera okore performance ne go performance yanda budi diswa omukungo yo gangete ko botu bosa na barengi kurukale. What happened in between here? Kwanza tigana gori na inji anye tuarenge buja ngaya kwa manyerite ngana atire go satisfy eta kire to kinga nago te ebinto mbibere ebinto mbibere either of you naro sokire kero musacha sokire nkororare nga mukae tari muya yani ngochaya ari mukae nawe na the same way kero mukungu asokire ngonyara go kompe musacha gochiari asachiete. That is where the problem comes. Igonyo musacha uchagiro complain yanga sokata. Bono nkia go complain na naya na dete. Bono because tari intu awe shida tari intu onyo to go satisfy. Ai kero go complain nkio go complain ria sencho na mumuri go kurukare. Kwa okorara ndi bono kwa timoka. How long ago? No, not more than a minute. Rani gente ngana na waswa ndurgo kwani gente. Ibuna maki. Waswa akusika ikanto ko to kwani na. Aba gusi twanarire bose na kitua ibore tu bose tu akineti gubobe ntori goiga gukwanira manganaya bose buna moko menya mwanya kumanyana ebitabu rero mbia chamoko soma mwamanya manganaya buna koba ebwenete mwesaransa nagote ibuna ntagete na igwante ibuna tagete so that twaigwana gatia lakini wone ko banga togokora bune routine kero gokora egento rioka kawaida ngoche no chai to kunchai na mugati bose chai ya machani credit kego chai yako get so goikatokore research na ndo manye partner yao na kieri na kiatagete so that momenye no morembe plus abangina manyanga abana mbabwate time yabo mugaka na time ya tari ngo gocha kwanyora abana basalie nkabuna yale ngikubona chinga kichao chonspi asa abana kwebanga kyo mugako yonere kabla abana babacho mugako yono alengi so balance your time na bagaka nainu
rigereria omongi nonya egasi kabwate nyinge nka abana babeire abange bose nabake bakumusumbua morigerie omonto okomokonya so that marogoba kwanyora nabwate chinguru tari ng'onchokana nirochire mogondo orisiri chiombe arose taigweti ateta sararara igo bakaboki mwanyora mwang'eire kogosana so ebinto ebigoika tokwanere twaigwana Abo point nero kabisa. Iko nabo musacha nabo tokochangia soko reduce omoroso soko bana kwa bangina na mucha bari bagona wakuminga bano yo nkieke ukora bakata inyere tisimu agosunduka mogenda kwana basangira naze mwagintu mwakorete egasi ya nyomba ne nyinge osoro especially kana bana nande abasacha na intwe matento kwepa kuraze gendeke tingwa ti tanda kwane sex ke kuzina kira alikuwa nzuri ile ringaria maskani yake todo ke sex ngera bo nkero lakini bono baigude ikende kire very important as a marriage konto ko shy off from saying ikiyeri chinyoma chinyingi na ngabo kire potential ke bade potential yogo sari chinyoma chine iko mbuya naende ko kwana nande kwenye nevire abasubati tigato baba safi muhimu sana obusafi ne gento kia maana ase nyumba guchakira obusafi bwe nyumba bakaguchi bedroom ari bakomubero ebundise kobo omusafi kende muntu murabu nomuya muntu rabete none sani ubegero ndagire sani chafugete okunyeri ne appetite to okunyeri appetite eri egochia esira kwata kwegunga kwaigota kwegunga yani nchareri yasira igo yani obusafi kakira no torabe no yani ntu abakungu ni ntu bwente gochenjia abasacha baba abasafi oronyoro koro omochafu kwanza bwente gwesibika bere rituko no mugakanere riria chiri marogoba munali kumubekera amache bwesibi so that anale erutini amate naki kuna chiri marogoba goikanya esibi nonye nesibieke mambi after the 20 days ago chosa amache bweke unalire lakini bona oende maybe ne matatu ogokoro ogendi rituko rigi moira ne nyomba ne sweti eria mugaso yonspi osoebulire urare no buchafu tiga twebundise ko baba safi aje na corona yonspi osa nyomba sacha igondo ndobwate na ntero alto go play musubati ga gokore party ya bia na ai ga sigari so kero na gokoro ko maganda ko manyete nga ndamo kwani no mambi kero ko boka taka ko ani obo safi buna tutake baba safi na nduko ko bo safi osaje bintu toja tuwe bano go sibyo mono sana goto gotaka ko ikero montanga na ndako kokere omuntu ko wachi kwanyo bintu birimo okonywa wacha nyomba no emaino zeti go brush ogochi gokwana omonto osinyo gotenga onchoka gochiari oremereri go maite bintu obo safi bottom line tigato baba safi iyo ndeke takireke gokeru tari okoremereri ono omonto agokwanera ebigoti onchorete gochia sege joage tege kombe wana enori bintu biri byao kali kwa manyana kibo safi bwana ngainko boikeri unango ikanyomba nsibia maino nye sibimbe fresh ne bane mirao kori ne banku bere gutumia aso onye no konyara tiga kuri ebintu bira kine no nyokwanarire tema gokoro gotema buno ranyare ko bomo safi amarunari muchi mwanywa yani agutioka bune sewage koko mumuro munuga yani muntu agotaka gotene nange naso no nyene kere wana kwa bana ne weekend maino tanya korora no embrush twefundishe mundu none kerengeri iki yabu ataka mogoka bu ate kabu kogo chiko kumuro munuga orosa asacha wa minto igoto nende chindagira tukuri turinde buna togoso nyumba tosanginga na intunkoreta toromogoke singa kiune na basubati to baba safi yabona kegiba no tatuara gitanda neba naga aka sheet kari bwata kamo gasibi tubwende kurarira wiki ngima sheet ya mota neba tubwati keriega ko bwate kabo musafi akayanga kamo sabubusianekera esibi raba akuna excuse tatanga musafi is bottom line bwata kamo aya nabo esibere so osibiwanekere yome usafi na timati zingende kingere bukume cleanliness is next to godliness. Thank you. Tibwa tibanga na comment kero monto nyori ringana riaye watanga if the coat fits you wear it. Yeah. So kero monto nyori rento kira mokonye kurugabu nande tigato chengere especially moment ya maroko bato to nyechengere nande jari oyo mino more nere nga nera nye goke
teba ng'ani gento giokoremera nani naragukwanera na kiro muntu teba buna atagete ekine gento kwana nani namachiri kuya kwane tebi uyu mwanchi ong'aki intaite kanera go tebi buna atagete mwaigwana ebinto bya style y'abantu basukuru baitu barenge ne style tariero turi bona ya changing umuntu ngorigereria azo ne video ngo ndara tekerera basubati bane bina bagukwana chi group chiachire chinyinge na ekero musubati yago gotege ndo tiako muswana na ng'ang'a ikwa chito kabundisirwe bitabu mbiro chisimi chiachire nabogorigereria what aninga kikoro Google abo chikorigereria Google link yeto mirazete kwa makolani ma tengo choro kwangu samaega no chio nororege nteka ni kwa bwangaki ndachente yo mugaka cha angite ambori ngaki ebinte binga ikwa chito kama ya chete komanya give room yoko teba ni ngaki igana manyire ni gaibwenerete ni gantagete awe alafu mbara yago seko soro neke maende ekene gikyangoki oko chikukwano akuchindo otebi ng'erese burungi ng'aikwa bundisiretu kurose mbara bagoteba bakobanga ndakwane ng'itu na nembare basokaine yogo sinugotenga kingo kwani akerandore gosi no ni twa basubati nabo mugakara atakagote otanga gobono ngo ng'are gonte rosio koro geti bono gwachire go practice taribo tigatwana ne room yogo kwanirana uzo ndachi gogonjero kwa matenga tugosoka ngikiokora anyway bago chikwenda guchiari onyorero yo tari gosoka igo bono fit in all the shoes nande ngageta era chakire buyo gukwanira no tanga bibi ntukire na chenge na rigere tiga what do you think about it usuko mu forward go so jesimi ya tanga ngende ya sakiri yani in a way that na ere kwa muke plant ya same mind ya nyuma motarachi ko gata na kibago tebro mate karariri Find out to go to sign out. ngirda ya baisanire Modesta Serero isanire tikabara mangana mange no busongo na twasangi twasari ngora mukora ya digest ande tukwane zaidi na mugo comment ga usichi comment yo ra konya kurwa sama ngana ina bago totebi ya no ri oro chenga twatiana ana mugo kwana sabu kero mundu rabate uri okurwa maoni yae at the end of the day ne kirikira tokonya twins okurusikirie konya biri bitari go konya watigira abandi maybe ode nage kare go konya sandi zombie mona soko bana intugo kero moeri obuo moroberi oyo wikachinga kichinde ritari ane no soro de actor enche bakunduka Modesta biamono